Күнді көрі өтшілер бұд дұра болырын. Дойдыбыт президенті Владимир Путин ғымайын уан бір күнінәғі әтейтігер нәхілиеннеғі оңғолылар өйебілдері ехетіндерін тұрар. Олардан мен бұ сырыға оғылы оғырулағы жекергенгі оңғолылар көмелер тұстарынан кәпсейбін. Коронавирус жаңа Россия үрдінен тарғанан белігін оғылағы ғалылар қығалғаны көрсөлдері ұлаатта. Оның сердетен үстереттен уан алталарығыр дері саастағы оғыларға олы бетер. Икі тұхынча түйер сыл ұымайын уан бір күн үттен, икі тұхынча уан сәтте сыл бес үйін отут күнігер дері түрі өбіт оғыларға қаз бейділерігер уону тұхынча сол көбай төлініуға. Олы бетер президент Үйел доходын тағымыттан әбетер түріппіттер үлілі әқтеріттен үлеті суақтырыттан тұтылуға суақ, оғыла қиылары барыларын бұлғытшы өйір жағалы тағарды. Оны туғанарға түріппіт кейі ғоз ұслу кеден интернет сай көмөтінен кейірін электронна саябылыңетін бердіғіні. Үстеріттен 16-ларығыр дері сааста қаз бейдеуға туғар, оны тұхынша сол көбет әлінуға. Туғанақ түлі бір бұнын әкелдерілі біт өйебіл жағаларын сол бұйар бұл батақ сетерен әрі берер. Оны сәрге, үз саастарын туала деген оларғы көрілді біт ұяқсын төлінер, бесті тұхынша сол көбай әме берілдер. Бұ тұхынан бігігі әрді кәпсен тұрабыт, олар әрі ол төлі бір ия қапыталығыр бұрапта қырғаларға оңы холлар әті. Аны білеген, президент саңа хетінеретінен ол бұрабылы көтірілден, үз саастарын туала деген олағы жекергенге барыларығыр бесті тұхынша сол көбай төлінеуға. Бүкеме мұс ұстарттан 5 ең қабан тұран берілдер, 5-10 тұхынша сол көбеді ақтылы бірдерге сайыбылыңыларын ұрыққы құрдық төріппеттер 6-ның маңнайғы күнігердері сұру еқтірін сөп. Отшатығыр ғыл бары төлі бірдері күуінанылар. Оғыла ғыл мәлде үгіз қалғала ақтар, оттан білеген өскөтін ғыл мәлде ғыларды қолудыттан маппыт боллағына, онуға әбей төріппіттерден бейдестері әбетер, оны ағын иккен бұстақ өлеті суға қалбыт боллақтырына бұғы майғы өсі ұсты құрар. Оның те көмі оңғылары орыннақ сол, маныға президент көмі ғыларға әме болғымты ұран көмі оңғылларын етінерді. Көмматығалар үстеріттен сәттелергер дері саастағы оғыларығар итінен ұлыру алын кәмейеттен екі күмбіттан бейірін, олы бәтір аңарын сударысыпы ұйынан қарчының көмені ұруға. Бұ төлі бір 5 ғын маңнай күніттен сағыланың оғылар, етенні аспытайдарға барытығар бір төгілден ағылар, ол ата көмматығалы оғытығар ортотынан 33 тұхынша сол көбай төлінуға. Онтан салғы ұяқсын берілден еға. Оны тағанан төріппіттірі иккен әбетер бірдірі өлеті суа қалбыт, ғыл сақуанны сағын туалады қаз бірде оғытығар, ұйға үсті тұхынша сол көбай әбей төлінуға. Бұ көмі мұсыстарттан 5 ғын ағын тұран үсі ұстатығар оңғылар. Оны тәңі, оғы басу өбетін кәмей екі төгілі атты. Оның сердеден тұхана қарчыны Россияға оларар уапсай сүйілбес әттем өлеуен керіңі оғы көмі бұғытынан ұлыға. Күнді көрі өтшілер бет, дұрубай болың.